Nibatbat ka na niwani ay pariman na sutaw ni yamata duto. Rakwa watwatakam yapitu ni karwa. Upapitu akatinsi ama kakarino panayam amyenjirasu asa ama ijaken. Manirangam sidya. Tai pacitaku jimu ipasingkad su yasumagpian na mavakas. Iyaranam yatum neka rakwai lidu siri-sirinu arwa ayu. Budi na ciraranu sumagpian na mavakas. Apanipanisingin du karawan. Amraralinu malasa tao dutu. Suicak madi masakinu tao du karawana tungunung unut ja. Yakin ranam ni pipalanginan na yakin no sere. Hakanginan niya kin no tinsidu kabuan no niya kawan no tao. Hamuriwu ni pakacitakusu asa ka mavakasa. Maurandu asa ka akmibang kurwa umalalam. Ukataw-taw no umalalamam makakarino ni batbat ka na chiring. Ay rawat na siya mataduto. Umalalam ranam api tuuna kanu asangar na urong na. Umabakas ranam may ayub so vangkurwa ayub. Adkutanu vuawan. Hakanu ulo. Hakanu masingata lalitan. Ulimanam may pinansu vuawan. Apani. Hakapnuan no makakadiya. Machimasus neka varina. Amiyan sumatayos pipi pangayana, nivat-vat kando roroguan na. Uriran nam rakway lidu papilun, akmadiyinanu mapasagpian su kataw-taw dadu karawan. Karawanam macitaku mabvakas, amasakinu ralanu umanup diya matadutwa tao. Hakanu raladanu niwakwak da. Animilimuang ni Yesu ataw. Macitakwam ikalak ko. Maniyang jakan mutin siyam, yung umukalakan niya. Ipanci ko di mo pipi pa ngayon no yasumagpian na mabakas. Kanu na avanga na yapitusu uwa kanu yasangar nan su urong au malalamang. Uni macita mua umalalamam ni mavipa nukakwa. Amira na maliman si chay kwaya. Sui kakikay na mai. Apudo abusutaka na garago. Adyatan ngisu kararama may pangidu kararatan. Ay pasingkad na siya ni yamataduto. Utaw dutirama jidket sungaran dovako nga. Yanan naranan tumiyuno nga ikabinu pawada. Nukaji napa amugan no karawanam mamiminsira malakno umalalam. Ani mavipa no kakwa yara maliman si chay kwaya. Suikano yung da malak niya numitutuno makwa. Umaten nga tawam tudan naten ngiu pipi pangayano apitua ka wuwu. Apitua ka tukuna jisnan numabakas. Ipancidawurya papitua ka panyusingan. Ni mawakwak na lalima. Uwasam may panyusingan si chay kwaya. Suipi panam napa no asamayi. Amno mayam aliki iyan nami panyusingan. Uni mavino kakwa yara na maliman si chay kwayam iyawu ikawaw na panyusingan. Karwan daw rino papitua ka panyusingan nami pangidu kararatan ay pasingkad na siya ni yamataduto. Upipi pangayon no muni macita yasangar na urungam yaumanampa yasangar na panipanyusingan. Hamsira nam maapdawu pipanyusingan da akapachiranud dadu umalalama may panyusingan. Ali kay wiyanda do panyusingan. Sira na yasangar na panipanyusingan nam miyangang iwu agapandasya. Tayo ito daw uyuyat dadu umalalam. Sira nam
arapen daw kagling. Ham aragan na sila no kagling. Akano ipamnekan na tao. Haumanup dia. Tayara nam kabtekan na panyusilngan. Manilang padyakan utin siyam. Muni macitaurano ma. Yanalis na no yasumagpia na mabakasak. Upipi pangayan no nangam pitsa mga tawan na. Kano may kalyalipin po na tao. Kano may katar-tarik so tsiri-tsiri nga tao. Uyas sangar na nauro nga kano umalalamam. Ikaw uya daw mabakas. Amuriwo ni pusanda sukangangina. So ikaw na nano ayub na. Akakanda pa so asisina. Akaslebda na siya tumtubun. Tanipakem-kem na niya mataduto nakenakem na do. Ununid dano asangar na panipanyusin. Suicak Maria sasu awapan siya. Akapantadara na no umalalam so uyuyat kami panyusin. Mangisi mangununong na utsing na niya mataduto. Umabakasa na munjimacitam rakwaili kaya tumalamurong no panipanyusin do karawan. Urira na utsing na jakan no tinsi.